Karim baru sempet nengokin. Kemarin Karim di penjara. Karim nyesel banget aduh masuk penjara gara-gara tarik tambang, Be. Aduh, ada tambang nganggur, Karim tarik. Kambingnya ngikut, yang punya ngamuk. Gila. Maafin lah, Be. Karim, apa kabar lo? Udah lama gua ketemu lo. Jaja. Iya. Kemarin gue beli sate, terus satenya gue buang, arangnya gue makan. Bang, kasih gue ngomong dong. Oh ya udah. Seberapa greget lo? Kemarin paman datang. Kemarin paman datang, naik ojek online. Hah? Jangan-jangan paman lo jadi pocong. Udah nih. Gimana kalau kita nyanyi-nyanyi yuk? Ayo. Ayo. 1, 2, 3. Ding dang kaleng manuk ingkang diletan. Duh, tuh orang bertiga berisik banget sih. Ampe kuping gua puyeng. Ngang. Oh iya. Iya, gimana cara ngusir mereka dari sini ya? Susah. Udah, mending kita aja yang pergi. Tapi ayah kasihan sama nenek sama kakek. Iya, ayah juga. Udahlah, mereka pasti bakal dapet jalan keluarnya sendiri kok. Yang pasti, kita gak usah bantuin manusia lagi buat numbuhin tanaman. Keenakan mereka. Emang dikira kita pria apaan? Iya juga sih. Ya udah dah, kita pergi dari sini aja yuk. Yuk, yuk. Pokoknya kita harus ke kakek-kakek tua itu lagi. Juragan, kalau kakek emang tua. Aneh kagak tua. Kakek apa? Aye. Juragan bisa aja. Juragan, gimana kalau kakek itu juga nggak tahu? Kakek tua itu udah tinggal lama di hutan. Pasti kakek-kakek itu udah tahu seluk-beluk hutan itu. Hewan bos aja kagak berani gangguin dia. Ketemu malah cium tangan. Artinya kakek-kakek itu udah kenal sama penduduk hutan situ. Ayo mah, sanksi kalau kakek itu bakalan bantu kita. Soalnya kemarin kita udah nggak sopan bertamu ke rumah dia. Awas, pala lo ke kanan mulu, ntar ketilang. Ada polisi tuh di situ. Heh, lu nggak percaya sama gua? Bukan gitu juragan. Itu karakter gue. Gue kan gagap. Itu karakter gua juga. Kenapa lo geleng-geleng juga? Udah! Ini malah berantemin karakter. Lu nggak ngormatin gua ya? Yeah. Lu boleh bilang gua kecil, tapi gua lebih tua daripada lu semua. Kakek lu aja temen TK gua. Iya, maaf bang. Yaudah, sekarang lu semua pada balik ke hutan. Gua kasih cuti seminggu sekali. Dih, pulang sono. Makasih engkong. Hah? Ngapa engkong? Kan temennya kakek kita. Misi kong. Iya juga ya. Udah lah. Misi kong. Pakai bau tuh. Kepala lo. Kakek nenek. Ayo mau nanya nih ya. Ayo mau minta kalian semua jawab dengan jujur. Gimana caranya kakek bisa bikin padi kakek tumbuh dengan cepat? Cuma semalam doang. Gimana caranya, Kek? Kakek mana tahu? Kakek mah nggak tahu begituan. Oh. Aye tahu. Kakek bekerja sama para peri ya? Kalau emang ada makhluk lain di sini, kakek mah cuma saling menghormati aja. Aye mau datang ke sini, mau lanjutin kemarin kata Mang Jajang. Dalam hal apa? Mau nyita tanah kita? Ya iyalah, gara-gara anakku itu, si Karim, dia udah ngutang sama gua. Udah itu kagak dibayar-bayar lagi udah lama. Gimana tuh? Anak kita yang punya utang, kenapa kita yang nanggung? Ya harus. Soalnya ayo ada buktinya. Mang Jajang, keluarin buktinya. Baik juragan. Nih, baca nih. Ah? Surat gadean. Makanya, ayo mau sita semua nih sawah. Jadi, si Karim udah tega nggadein sawah kita, Kek. Iya. Keluar, keluar. Habis neneknya keluar. Mati nih. Nenek, nenek meninggal. Mana nih? Yaudah. Juragan. Mang Jajang, gendong Mang Jajang. Siap, Juragan. Cepetan. Nek, bangun Nek. Nenek, nenek, kakek tinggal sendirian Nek. Karim udah kagak ada, nggak tahu kemana. Nah, bangun Nek. Nenek. Gabriela binti Enjoy. Kakek kangen banget sama nenek. Udah sebulan lalu nenek meninggal tapi kakek belum bisa move on juga. Nenek ini jantung hati kakek. Doain nenek, biar kakek bisa cepat nyusul nenek. WA-in aja alamatnya. Nenek jangan genit-genit di sono. Tunggu kakek nenek. Sekarang kakek mau nyawah dulu, tapi udah bukan di sawah kita. Kakek udah kerja sama orang lain. Bye. Kakek sedih banget tuh. Ya iyalah, soalnya kan kakek baru ditinggal si nenek. Kek, kakek, kita tolongin ayo. Kek, kek, kakek, detak nadinya udah nggak ada. Aduh. Kek, kek, Kek. kek, bangun kek. Kek, ada nama kita tuh di nisan Gabriela binti Enjoy. Iya, ini nama kakek juga, Michael bin Entis. Berarti kita udah meninggal. Jadi begini rasanya meninggal. Hah, Kek, kok badan ayah jadi bangkit begini, Kek? Iya nih, terus tubuh kita ngeluarin cahaya. Hai kakek, nenek. Selamat datang di dunia peri. Kalian sudah menjadi kunang-kunang seperti kami. Kita akan bersinar terang di dalam kegelapan dan menerangi mereka yang tersesat di jalan. Ayo ikut dengan kami. Ya, Babe, Karim pulang nih, Nya. Assalamualaikum. Pada kemana ya? Ini rumah sepi banget kayak dompet akhir bulan. Sawah kali ya? Mana sih? Pede gue. Karim. Woy, Kak. Nya sama Babe pada kemana ya? Kok kagak ada dah? Nyak sama Babe. Ke sawah kali ya? Nyak sama Babe lu udah kagak ada. Iya kagak ada, makanya gue nyariin ini. Ke sawah kali ya? Iya maksudnya, lu aja deh. Nyak sama Babe lu udah meninggal sebulan yang lalu. Hah? Meninggal? Sebulan yang lalu? Ya Allah. Yang bener lu dia meninggal. Udah sabar ya. Sekarang kuburannya di mana? Kuburannya tuh di bawah pohon besar itu tuh. Di bawah pohon. Udah, dah. Nya! Babe! Kasian banget ya. Babe! Nya! Ya Allah. Maafin Karim nih, Babe. Aduh, Karim baru sempet nengokin. Kemarin Karim di penjara. Karim nyesel banget aduh masuk penjara gara-gara tarik tambang, Be. Aduh, ada tambang nganggur, Karim tarik. Kambingnya ngikut, yang punya ngamuk. Gila. Maafin, Babe. Karim, apa kabar lo? Udah lama gua ketemu lo. Jaja. Iya. Lu dari mana aja, Ja? Iya, Rim. Lu masih kerja sama Juragan Rojak? Alhamdulillah udah gak kerja lagi sama Juragan Rojak. Ini semua karena bibit unggul Enyak sama Babe lo. Syukur deh kalau emang dia ngasih ilmu yang manfaat. Iya. Cuma Nyak udah nggak ada. Ya udah, Rim. Udah, Rim, udah, Rim. Jangan nangis, Rim. Lu udah makan? Belum, Rim. Gue cuma bisa ngasih ini, Ja. Iya, cobain, Ja. Oh, Rim, ya. Enak aja. Kok adem, Rim? nanya sama lu. Lu mau jajan? Gua kasih duit. Lu mau beli apa? Mau beli gado-gado tempat lain. Kenapa sih ya? Lu mau beli apa? Beli gado-gado. Lah kan gua jual gado-gado. Ya nggak mau ah, kalau nyang ngulek nih yang ngulek.